Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Sur de verts pâturages, il me fait reposer. Il me conduit près des eaux tranquilles et restaure mon âme. Par de justes sentiers, il me guide pour l'amour de son nom. Même si je marche par de sombres vallées, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Avec ta houlette et ton bâton, et en les voyant, je chemine sans crainte. Tu as préparé une table pour moi en face de mes adversaires. Tu parfumes ma tête d'huile et ma coupe déborde. La joie et ta faveur m'accompagneront tant que j'aurai vie. Ma demeure sera la maison du Seigneur pour de très longs jours. Père bien-aimé, bon pasteur de ma vie, aujourd'hui je viens à toi le cœur ouvert, disposé à me laisser paître, à me laisser guider, à me laisser guérir. Le psaume 23 a toujours été un refuge pour mon âme, un rappel que je ne marche pas seule, que chaque pas est sous ta garde, même quand je ne le vois pas. En ce moment, je veux parcourir chaque ligne, m'arrêter sur chaque mot et le laisser pénétrer au plus profond de moi, afin que non seulement je le récite, mais que je le vive de tout mon être. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Seigneur, je veux méditer sur la profondeur de cette vérité. Combien de fois vis-je en pensant à ce qui me manque? Plus d'argent, plus de temps, plus de santé, plus de reconnaissance. Mais aujourd'hui, je comprends que ta voix change tout. Si tu es mon berger, comment l'essentiel pourrait-il me manquer? J'ai traversé des moments où je croyais être vide, et pourtant, tu as toujours pourvu au nécessaire. Quand le pain a manqué, il n'a jamais manqué du suffisant. Quand la santé a vacillé, tu m'as donné la force d'avancer. Quand je me suis senti incompris, j'ai trouvé du réconfort dans ta parole. Seigneur, enseigne-moi à changer mon regard. Au lieu de me concentrer sur ce que je n'ai pas, je veux te remercier pour ce que tu me donnes déjà chaque jour. Tu me fais reposer sur de vertes prairies. Je médite ici, Seigneur, et je me rends compte que souvent je vis épuisée, courant après des choses qui ne me remplissent pas, cherchant à contrôler ce qui n'est pas entre mes mains. Et au milieu de cette fatigue, tu me dis « Arrête-toi, repose-toi, aie confiance ». Les verts pâturages ne sont pas des luxes matériels. Ce sont des symboles de ta paix, de ce calme que l'on trouve quand je dépose mes fardeaux entre tes mains. J'ai fait l'expérience de ces pâturages quand, au milieu d'un problème, j'ai ressenti une paix inexplicable. Quand, au lieu de m'inquiéter, j'ai choisi de prier. Quand, plutôt que de chercher des solutions rapides, j'ai appris à attendre en toi. Voilà la prairie où mon âme retrouve ses forces. Tu me conduis près des eaux tranquilles, Seigneur. Ces eaux tranquilles me rappellent que tu ne me traînes pas avec force, mais que tu me guides avec tendresse. Ce sont des moments de sérénité au milieu du bruit. Je pense à quand je sors marcher et que le vent léger me caresse le visage. C'est le calme que tu me donnes en mon esprit. Je pense à une conversation sincère qui rafraîchit le cœur. C'est l'eau qui apaise ma soif. Je médite et comprends que ces eaux sont présentes quand j'ouvre la Bible et trouve une parole qui semble écrite rien que pour moi. Ou quand je m'arrête pour prier et que le silence devient un refuge. C'est là que ma soif s'éteint. Tu consoles mon âme, Seigneur. Mon âme se lasse, se blesse, s'attriste. Et combien de fois ai-je pensé ne plus y arriver? Mais chaque fois tu viens me restaurer, comme un potier qui ramasse les morceaux d'un vase brisé et le reconstitue. C'est ainsi que tu agis avec moi. Tu me consoles quand tu me pardonnes, quand tu me donnes de nouvelles opportunités, quand tu me rappelles que mes erreurs ne sont pas ma fin. Tu me réconfortes quand j'élève une faible prière et que tu réponds avec force. Tu me réconfortes quand j'écoute un chant qui m'élève ou quand quelqu'un me dit précisément ce dont j'avais besoin. Tout cela est l'œuvre de ton amour, restaurateur. Tu me guides par des sentiers de justice, pour l'amour de ton nom. Seigneur, ici je veux réfléchir sur les décisions que je prends chaque jour. Je pourrais choisir le mensonge pour sortir rapidement d'un problème, mais tu m'invites à la vérité, même si cela coûte. Je pourrais nourrir du ressentiment, mais tu me guides vers le pardon. Je pourrais vivre pour moi-même,
mais tu m'enseignes à servir. Chaque fois que je choisis ce qui est juste, je glorifie ton nom, même si personne d'autre ne le remarque. Tu es mon berger, et tu sais que si tu me laisses marcher seule, je me perds facilement. Merci de me ramener sur le droit chemin, encore et encore, avec patience et amour. Même si je marche par de sombres vallées, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Seigneur, les vallées d'ombre sont inévitables. Je les ai traversées quand la maladie m'a touchée, quand la tristesse m'a enveloppée, quand la solitude s'est faite sentir avec force. J'ai été dans ces tunnels où il semble que la lumière disparaisse. Mais là aussi ta présence m'a soutenue. Tu m'as donné des signes. Un ami qui est apparu au bon moment. Une prière qui m'a rempli de paix. Une force qui n'était pas mienne. Aujourd'hui, je comprends que l'obscurité ne signifie pas l'absence de Dieu, mais une opportunité de te faire davantage confiance. Ta houlette et ton bâton me donnent sécurité. Seigneur, la houlette parfois fait mal parce qu'elle corrige, et le bâton parfois est inconfortable parce qu'il me tire de là où je voudrais être. Mais tous deux me montrent que tu m'aimes trop pour me laisser perdu. Comme un père qui corrige son enfant pour éviter qu'il ne se blesse, ainsi agis-tu avec moi. Comme un berger qui sauve sa brebis enlisée parmi les épines, ainsi tu m'attires à toi. Merci de ne pas me laisser sans direction, car ta discipline et ton soin me montrent que je suis important pour toi. Tu prépares une table devant moi, en présence de mes adversaires. Seigneur, cette image me remplit de confiance. Je n'ai pas besoin d'attendre que les problèmes disparaissent pour jouir de ta paix. Tu dresses un banquet au milieu des adversités. Tu me bénis, même quand d'autres s'attendent à me voir tomber. Cette table est ta faveur, ta grâce, ta bonté, que nul ne peut m'arracher. C'est comme quand quelqu'un traverse la tempête et, sans explication humaine, continue de sourire parce qu'il se nourrit de toi. Merci de m'enseigner que la victoire n'est pas l'absence d'épreuves, mais la certitude que tu me soutiens au milieu d'elle. Tu oins ma tête d'huile et ma coupe déborde. Seigneur, cette onction est symbole de consécration, de dignité, de protection. Tu répands sur moi cette huile chaque fois que tu me fortifies, chaque fois que tu me donnes de la clarté, chaque fois que tu me fais sentir aimé. Et ma coupe déborde, car non seulement tu me donnes le nécessaire, mais tu me combles avec abondance. Le rire d'un enfant, la compagnie d'un être cher, l'aube qui annonce un nouveau jour, l'opportunité de recommencer. Ma coupe est pleine, Seigneur, même si parfois je ne m'en rends pas compte. Ta bonté et ta miséricorde m'accompagnent tous les jours de ma vie. Seigneur, si je pense à chaque jour vécu, je vois qu'elles ont toujours été là. Ta bonté m'a protégée d'incidents que je n'aurais jamais imaginés. Elle m'a ouvert des portes que je ne pouvais ouvrir. Ta miséricorde m'a pardonné quand je suis tombée. Elle m'a relevée quand je me suis résignée. Elle m'a embrassée quand je pensais n'être digne de rien. Et cette promesse n'est pas seulement pour hier, elle est pour aujourd'hui et pour demain. Peu importe ce qui arrivera, je sais que ta bonté et ta miséricorde marcheront à mes côtés. Et j'habiterai dans ta maison pour de très longs jours. Seigneur, c'est mon destin, mon espérance finale. Je ne veux pas vivre seulement pour les choses terrestres. Je veux vivre pour l'éternité. Ta maison n'est pas seulement le ciel promis, c'est aussi chaque moment où je m'approche de toi, ici sur terre, quand je prie, quand je sers, quand j'aime, quand je pardonne. Demeurer dans ta maison commence maintenant, et un jour ce sera la plénitude dans l'éternité. Père, je conclus cette prière en te demandant que chaque verset de ce psaume